Singenile, Nkosi yethu, kuyo le ndlu yakho. Sikhangele, Thixo wethu, ngobubele bakho. Eyakho le ndlu, Nkosi, indlu eyingcwele, zihlangane nathi usithamsanqele. Ezo zono sone ngazo uyazazi zonke. Siyalila ngenxa yazo umphefumlo wonke. Sivuyise, Nkosi yethu, ngoxolelo lwakho. Sinqinele, Thixo wethu, ngaye umoya wakho. Lakuthethwa ilizwi lakho masilive sonke. Sibe nokhanyiso lwakho ngamaxesha onke. Masindulule inkonzo yethu yanamhlanje ngokuthabatha kunye iculo la-389. Sindulule inkonzo yethu yanamhlanje ngokuthabatha iculo 380. Amen. We are entering in a moment of worship and the space of worship. Cela nje siqaphele ukuba worship is an power that changes everything. Cele silungise ingqondo neenhliziyo zethu for ukusondela kuThixo. Afika unyaka omtsha ndisekho emhlabeni, ngosapho lwam luhleli nam lugcinwe ekufeni. Wafika unyaka omtsha ndihleli ndomelele, inkosi yam umzimba wam iwondla ngobubele. Wafika unyaka omtsha ilishwa lingehlanga ngaphezu kwam, inkosi nam inyanga kwangenyanga. Wafika unyaka omtsha ilizwi lisakwazi iindlebe zam, ukuva kwam nenyweba ndisaphiwa. Wafika unyaka omtsha ndisezibuwase enkosini, unqweno lam nehambo yam zibheke ezulwini. Wafika unyaka omtsha mandithi kunye nawe ndiqale nam ngomoya wam ukwenza kutsha ngawo. Amdali weminyaka, mawukwamkele konke okukokwam, ube ngowam kwaneminyaka yonke. Xa kuphele eli culo sicele utata umfundisi uMakhananda asivulele le nkonzo ngomthandazo. Wafika.